بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخواني أخواتي في الله، عزني الله وإياكم. InsyaAllah Ta'ala kita akan sambung pelajaran kita pada kali ini yaitu mengerti Al-Quran surah Ali Imran. Bagi yang mempunyai buku, silahkan buka buka surat yang ke-18 ya. Nah, ataupun yang ingin menggunakan Al-Quran, silahkan buka pada muka surat yang ke-64. Juzuk 4 Juzuk 4 surah Ali Imran ayat yang ke-110. Ayat yang ke-109 ya, 109. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. كنتم خير أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى، وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ayat yang ke-109. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Walillahi, lam di sini adalah huruf jar ya. Huruf jar lam masuk kepada lafzul jalalah ya. Apabila huruf jar lam masuk kepada lafzul jalalah, maka baris akhir dia adalah kasrah. Walillahi, dan milik Allah.
Ya, dan milik Allah ataupun kepunyaan Allah. Ma fis samawati, apa yang ada di bumi. Sorry. Ma fis samawati, apa yang ada di langit. As-samawati di sini bentuk dia jamak. Jamak muannas ya, menunjukkan bahawa langit ini tidak hanya satu. Tetapi langit ini yang dimaksud adalah 7 langit. Langit yang pertama, yang kedua, yang ketiga sehingga yang ketujuh. Kemudian dia Sidratul Muntaha, Arsy Allah Subhanahu wa taala. Ya, meliputi. Jadi segala sesuatu yang ada di langit nih, dari langit yang pertama sehingga langit yang ketujuh ini kepunyaan Allah Subhanahu wa taala. Milik Allah. Ya, semuanya tunduk kepada Allah, menghambakan diri kepada Allah, ya. Menghambakan diri kepada Allah, tunduk kepada Allah, tidak ada yang membangkang, tidak ada yang menyelisihi perintah Allah Azza wa Jalla. Wa ma fil ardi, dan apa yang ada di bumi, segala sesuatu yang ada di bumi ini adalah milik Allah Azza wa Jalla. Termasuk makhluk ya, makhluk yang bernyawa, makhluk yang berakal ataupun makhluk yang tidak bernyawa ya. Makhluk yang bernyawa yang berakal seperti kita manusia dan juga jin ya, semuanya tunduk kepada Allah, kepunyaan Allah. Apapun yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita mesti menjalankannya, kita mesti mentaatinya, tidak boleh membangkangnya. Karena kita adalah kepunyaan Allah. Kalau kepunyaan Allah, apa yang mau diperbuat oleh Allah Subhanahu wa taala terserah kepadanya. Kita cuman pasrah ya, kita cuman pasrah. Kita cuman pasrah tunduk kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi ma fis samawati, segala sesuatu. Ma di sini ya, ma di sini menunjukkan kepada segala sesuatu. Ma ya, ma fis samawati. Fis samawati fi di sini adalah merupakan huruf jar. As-samawati majrurun bi fi. As-samawati merupakan isim yang dijarkan oleh fi, maka di sini tanda jarnya dengan baris kasrah. Ma fis samawati. Jadi segala sesuatu yang ada di langit. Wa ma fil ardi, segala sesuatu yang ada di bumi. Baik. Oke. Coba kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir rahimahullah taala. Ay al-jami' mulkun lahu wa abidun lahu. Segala sesuatu yang ada di bumi ini mulkun lahu, kepunyaan Allah, kekuasaan Allah. Kekuasaan Allah semuanya. Abidun lahu, menghambakan diri, beribadah kepada Allah. Wa ilallahi turja'ul umur, dan kepada Allah segala sesuatu dikembalikan. Ya, wa ilallahi, ila di sini merupakan huruf jar, makna dia adalah kepada Allahi majrur. Penjelasan dia sama dengan lillahi fis samawati fil ardi ilallahi. Lam fi kemudian ila ini merupakan huruf jar yang masuk kepada kalimat isim. Turja'ul umur. Al-umur ini merupakan isim jamak ya. Mufrad dia adalah amrun. Amrun perkara ataupun perintah. Amrun perkara ataupun perintah. Apabila dibentuk kepada jamak menjadi umurun. Umurun. Dia sudah ada perubahan. Umur ini disebut jamak taksir. Jamak yang tidak beraturan. Tidak ada kaidah khusus untuk membuat jamak. Ya, daripada isim mufrad kepada jamak taksir. Untuk jamak taksir dia tidak mempunyai kaidah khusus. Untuk jamak-jamak yang lain seperti jamak muannas salim, jamak mudzakkar salim, itu ada kaidah khusus. Jamak mudzakkar salim dengan menambahkan waw dan nun di huruf di akhir perkataan isim. Jamak muannas salim dengan menambahkan alif dan tak maftuhah di akhir perkataan isim. Untuk jamak taksir dia tidak ada pattern khusus. Wa ilallahi turja, perkataan turja di sini merupakan fi'il mudhari. Ya, kenapa di sini disebut fi'il mudhari? Sebab dia diawalkan oleh huruf mudhara'ah. Huruf mudhara'ah di sini ialah huruf ta. Ya, huruf ta. Tarji'u, asal dia tarji'u. Tarji'u kembali. Dia kembali. Tarji'u. Tarji'u dia kembali. Tarji'u ini dia kembali kepada muannas. Ya, kembali kepada dhamir muannas hiya. Tarji'u dia sedang kembali ataupun kembali. Oke, apabila dirubah kepada perkataan turja'u, asalnya tarji'u. Kemudian dirubah kepada turja'u. Fi'il mudhari mabni majhul. Ya, fi'il mudhari mabni majhul. Yaitu fi'il mudhari yang fa'il dia tidak disebutkan. Justru fa'il dia digantikan dengan naibul fa'il.
Turja'u dikembalikan. Apa yang dikembalikan di sini? Al-umuru, segala urusan, segala perkara. Nah, siapa yang mengembalikan di sini? Yang mengembalikan tentunya Allah Azza wa Jalla. Turja'ul umur, dan kepadanya lah, dan kepada Allah lah segala sesuatu itu dikembalikan. Apa yang dimaksud ayat ini? Wa ilallahi turja'ul umur ay wal mutasarrifu fid dunya wal akhirah, kata Ibn Katsir. Al-Hafidh Ibn Katsir beliau mengatakan ay huwal mutasarrifu fid dunya wal akhirah. Allah lah yang berhak mengatur, berbuat sesuatu yang ada di dunia dan di akhirat. Al-Hakim fid dunya wal akhirah, yang menghakimi, yang memutuskan, yang menetapkan di dunia dan akhirat itu adalah Allah Azza wa Jalla. Jadi segala sesuatu itu akan dikembalikan kepadanya. Kita semua ini akan kembali kepada Allah. Ya, akan dikembalikan kepada penciptanya. Dan semua apa yang kita perbuat, yang kita lakukan di dunia semasa kita hidup akan disoal semua, diperiksa semua, ya, akan diperiksa semua insyaallah taala. Baik. Kemudian ayat berikutnya, ayat yang ke-110. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf. Ini menjelaskan tentang apa ya? Tentang pujian Allah Azza wa Jalla kepada umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini merupakan umat yang terbaik, yang paling baik daripada umat-umat yang lain, yang lebih baik daripada umat-umat yang terdahulu. Ini umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang dimaksud di sini, adakah mereka ini yang paling baik semua? Sama ada yang kafir ataupun yang beriman? Tak. Yang dimaksud umat-umat yang paling baik di sini ialah ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Oke. Kuntum khaira ummatin. Kalian ataupun kamu semua. Kamu semua, kamu yang dimaksud di sini adalah umat Islam, ya, kuntum. Jadi kuntum, kamu semua umat Islam. Ya, umat Islam yang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhir, bukan kaum munafikin. Tetapi ini betul-betul Islam, betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Khairu ummati, sebaik-baik umat. Sebaik-baik umat, sebaik-baik golongan. Khairu ummatin, perkataan umat di sini makna dia adalah umat. Jadi umat dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab ummatun. Apabila perkataan khaira disambung dengan perkataan ummatin, maka dia menjadi khaira ummatin, bermaksud sebaik-baik umat ataupun paling baiknya umat. Ya, paling baiknya umat ataupun umat terbaik, ya, umat terbaik. Kenapa demikian? Ukhrijat linnasi, yang dilahirkan untuk manusia. Ukhrijat, yang dilahirkan ataupun yang dikeluarkan, linnasi, untuk manusia ataupun kepada manusia, ya. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ta'muruna, ukhrijat di sini, ya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat, yang dilahirkan. Mana asal dia adalah dikeluarkan, ya. Akhraja yukhriju, mengeluarkan, ya, ataupun melahirkan. Yang dikeluarkan umat itu linnasi, untuk manusia. Ta'muruna bil ma'ruf, kamu memerintahkan, bil ma'rufi, kepada kebaikan. Ta'muruna di sini merupakan fiil mudhari yang menunjukkan jamak. Yang menunjukkan jamak karena dia diakhirkan waw sukun dan nun baris fathah, ataupun yang disebut dengan af'alul khamsati, fiil-fiil yang ada 5 bentuk. Ta'murun, ya'murun, ta'muron, ya'muron, ta'murin, sebut af'alul khams. Kalau nak tahu silakan tasrif fi'il mudhari.
Ta'muruna bil ma'ruf, menyuruh kepada apa? Bil ma'rufi, kepada perkara yang ma'ruf, yaitu hal kebaikan. Ya, perkara kebaikan termasuk menyuruh, termasuk menyuruh untuk melakukan perintah Allah Azza wa Jal seperti salat, zakat, puasa, haji, puasa, ya. Kemudian menderma, berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala, bersedekah, zakat dan sebagainya. Ini merupakan ataupun termasuk dalam menyuruh perkara yang ma'ruf. Jadi kenapa di sini umat-umat Islam, umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu disebut sebaik umat, ya, karena mereka ini menyuruh kepada hal kebaikan, ya. Dan ini merupakan sebagaimana yang sudah kita pelajari pada sebelum ini, bahwa kita ini wajib, ya, berdakwah, menyampaikan sesuatu yang hak dan mencegah sesuatu yang mungkar. Wa tanhauna 'anil munkar, wa tanhauna dan mencegah. Wa tanhauna dan mencegah ataupun melarang, anil mungkari daripada perbuatan yang mungkar. Perkataan mungkar di sini mana dia adalah mungkar. Jadi mungkar dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab mungkarun. Kalau kita berjumpa dengan perkataan mungkar ni, mana dia lah confirm lah mungkar. Tak perlu kita buka ataupun cari dalam kamus, tak perlu lah. Mungkar, ya mungkar. Wa tu'minuna dan kamu beriman billahi kepada Allah. Wa tu'minuna billahi dan kamu beriman billahi kepada Allah. Penjelasan tu'minun ni sama dengan ta'murun, tanhauna. Ini disebut af'alul khamsati. Fi'il-fi'il yang ada 5 bentuk. Tu'minuna, yu'minuna, tu'minuna, kalian semua beriman. Yu'minuna, mereka semua beriman. Tu'minani, kamu berdua beriman. Yu'minani, mereka berdua mereka dua orang beriman. Tu'minina, kamu perempuan beriman. Disebut af'alul khamsati. Baik. Jadi itulah alasan kenapa umat baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini merupakan umat yang terbaik, karena mereka saling menyuruh, saling berpesan dalam perkara kebaikan. Yang kedua karena mereka melarang ataupun mencegah sesuatu yang mungkar. Yang ketiga karena mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, coba kita tengok tafsiran ya dalam tafsir Al-Hafidz Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Ya. يخبر تعالى أن هذه الأمة المحمدية بأنهم خير الأمم. Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini memberitahukan, mengkhabarkan bahwa umat Muhammad ini adalah sebaik-baik umat. Dalam firman-Nya kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala membawakan sebuah hadis daripada Abi Hurairah, ya, dalam firman Allah kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Abu Hurairah berkata, khairan nasi linnas. Ini tafsiran dia. Ya, bahwa paling baiknya umat, paling baiknya manusia kepada manusia yang lain ialah ta'tuna bihim fis salasili fi a'nakihim hatta yadkhulu fil Islam, yaitu kalian mendatangi suatu kaum yang leher mereka terbelenggu karena mereka disiksa sehingga mereka itu masuk ke dalam agama Islam. Inilah sebaik-baik kalian, menyerukan agama Islam kepada orang-orang kafir, kepada orang-orang yang berbuat syirik, kepada orang-orang yang dianiaya sehingga mereka masuk ke dalam agama Islam. وهكذا قال ابن عباس ومجاهد وعكرمة وعطاء والربيع بن أنس وعطية العوفي. Oke. كنت sorry ya. وهكذا قال ابن عباس ومجاهد وعكرمة وعطاء والربيع بن أنس وعطية العوفي kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, yakni khairan nasi linnasi, sebaik manusia, ya, kepada manusia yang lain. Wal makna annakum khairul umam wa anfa'un nasi linnas. Yang dimaksud dalam ayat ini ialah bahwasanya mereka ini adalah sebaik-baik umat yang sentiasa memberikan manfaat kepada yang lain. Oleh karena itu, qala, Allah berfirman,
ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kalian itu disebut sebaik-baik umat, sebaik-baik manusia karena kalian memerintahkan sesuatu yang ma'ruf, ya, mencegah sesuatu yang mungkar dan beriman kepada Allah Azza wa Jal. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad rahimahullahu taala, ya, bahwasanya Dzurrah binti Abi Lahab, Dzurrah binti Abi Lahab qalat, ya, dia berkata, qama rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-mimbar. Seorang lelaki ini bangun menghadap baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan baginda Nabi ini berada di atas mimbar. Seorang laki-laki ketika mendengar baginda Nabi berkhutbah, tiba-tiba seorang lelaki ini bangun nak bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah ayyun nasi khair. Wahai baginda Nabi, siapakah manusia itu yang paling baik? Ya. Apa sabda baginda Nabi? Khairun nasi aqra'uhum wa atqahum lillah. Sebaik-baik manusia mereka ialah yang paling paham terhadap kitabullah. Nah, inilah sebaik-baik manusia itu adalah orang yang banyak membaca kitabullah, banyak membaca Al-Quran dan mereka paham tentang kitabullah itu. Ayat-ayat di dalamnya paham tentang perintah haram, tentang halal haram, tentang perintah-perintah wajib, ya. Kemudian berkaitan dengan kisah-kisah umat terdahulu, berkaitan dengan azab, berkaitan dengan ancaman, berkaitan dengan janji surga dan sebagainya. Mereka paham, paham apa yang mereka baca. Nah, mereka lah yang terbaik, ya. Nah, lebih kurang mereka ini adalah tafsir, ahli tafsir ataupun alim ulama lah. Wa atqahum lillah, dan mereka orang yang bertakwa kepada Allah. Mereka ini yang paling baik. Wa amuruhum bil ma'ruf, dan mereka yang paling baik sentiasa menyuruh seseorang untuk melakukan kebaikan. Amar bil ma'ruf, lebih kurangnya adalah dakwah. Wa anhaakum 'anil munkar, mencegah mereka dari sesuatu yang munkar. Wa awsalahum lirrahim, dan mereka sentiasa menyambung silaturahim. Inilah mereka umat yang terbaik. Ini merupakan tafsiran daripada kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Diperkuat dengan apa nih hadis yang dibawakan oleh Imam Ahmad tadi. Warwahu Ahmad fi musnadihi wan Nasa'i fi sunanihi wal Hakim fi mustadrakihi min hadis Sammak an Sa'id bin Jubair عن ابن عباس في قوله kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas qal humul ladina hajaru. Dalam hadis yang lain, dalam hadis yang lain nih, yang dimaksud kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas nih, nah ini ditafsirkan humul ladina hajaru ma'a Rasulillah. Mereka ini yang berhijrah dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini dalam satu tafsiran lah, ya, satu tafsiran. Mim Makkah ilal Madinah, daripada Makkah ke Madinah. Jadi mereka yang berhijrah ke Mekah, daripada Mekah ke Madinah ini merupakan umat terbaik. Ini salah satu tafsiran. Nah, kata Ibn Katsir, was sahih anna hadhil ayata 'ammatun fi jami'il ummah. Nah, yang sahih, ya, yang sahih tafsiran ayat ini ialah ammah, untuk semua umat. Mana-mana umat nih, ya, yang berbuat kebaikan, menyuruh kebaikan, mencegah kemungkaran, beriman kepada Allah, mereka termasuk khaira ummatin. Nah, jadi kita untuk mencapai, memperolehi gelaran ini, khairu ummah ini, kita mesti lakukan tiga hal. Al-amru bil ma'ruf, wal nahyu 'anil munkar, wal imanu billah. Nah, kalau tiga perkara ini kita lakukan dengan betul-betul, ya, maka kita akan masuk pada ayat ini kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Nah, wah. Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala di dalam menghuraikan ayat ini sangat panjang sekali, lebih kurang daripada tiga muka surat, masya Allah. Dijelaskan semuanya dengan dalil-dalil, dengan apa nih, dengan hadis-hadis. Rahman. Baik.
Ibn Katsir rahimahullahu taala berkata lagi tentang ayat ini, "Faman ittasafa min hadhil ummati bihadhihi sifat dakhala ma'ahum fi hadha sana' alaihim wal madhi lahum." Sesiapa yang mempunyai ciri-ciri, ya, sesiapa yang mempunyai ciri-ciri yang disebutkan dalam ayat ini, maka mereka termasuk dalam pujian ayat tersebut. Maka mereka termasuk orang-orang yang dipuji Allah Subhanahu wa taala dalam ayat tersebut. Nah, semoga kita lah apa nih termasuk dalam ayat ini. Walaupun kita apa nih tentunya lah kalau kita mau amar apa al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar mesti kita ada asas. Mesti kita ada pengetahuan, ada ilmu, ya. Jadi setiap kita melihat sesuatu yang mungkar, kita mesti mencegahnya, ya. Dan apa yang kita ketahui tentang ilmu, tentang Al-Quran ke hadis ke akhlak ke tazkiyatun nafsi dan sebagainya, kita mesti sampaikan kepada orang lain. Inilah yang dimaksud dengan al-amru bil ma'ruf. Menyuruh keluarga kita supaya mereka istiqamah solat, mengerjakan solat 5 waktu secara berjamaah, supaya jangan lupa untuk membahagikan sebagian harta mereka untuk fakir miskin melalui zakat ataupun menderma ataupun sedekah jariah dan sebagainya. Ini termasuk al-amru bil ma'ruf, ataupun menyuruh apa ya, keluarga kita, kawan kita supaya sentiasa mereka berbuat kebaikan, ya. Supaya mereka apa nih menghormati satu sama lain, mengasihani satu sama lain dan sebagainya. Ini termasuk al-amru bil ma'ruf. Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum. Di umat ahlul kitab nih, Yahudi. Walau amana ahlul kitab. Jika ahlul kitab itu beriman. Jika ahlul kitab ini beriman, siapakah mereka? Yahudi dan Nasrani. Jika mereka ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, lakana khairan lakum, maka yang demikian lebih baik bagi mereka. Maka yang demikian itu lebih baik bagi mereka. Baik, di sini walau amana ahlul kitab ai bima anzal ala Muhammadin. Nah, ini perhatikan ya. Tafsiran dia, walau amana ahlul kitab. Apa maksud dia? Kata Ibn Katsir rahimahullahu taala, ai bima anzal ala Muhammadin. Jika mereka ini beriman kepada apa yang diturunkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lakana khairan lahum. Maka hal itu lebih baik bagi mereka. Tapi kenyataannya mereka tidak beriman. Sangat sedikit sekali di antara ahlul kitab yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dulunya mereka berjanji ya bahwasanya apabila turun kepada mereka nanti seorang nabi akhir zaman, maka mereka akan beriman. Nah, tetapi kenyataannya tidak. Justru mereka itu adalah kufur dan kafir. Walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Sebagian mereka ada yang beriman. Minhum. Oke, walau amana ahlul kitab lakana khayran lahum minhumul mu'minun. Oke, minhum di sini ya, minhum. Min merupakan huruf jar. Hum di sini adalah isim dhamir. Dan isim dhamir dia mempunyai rujukan. Rujukannya di sini adalah ahlul kitab. Jadi hum isim dhamir ini dia merujuk kepada ahlul kitab. Minhum sebahagian daripada mereka ahlul kitab. Al-mu'minun ada yang beriman. Min di sini bermakna al-bu'du, al-ba'du. Bermakna sebahagian. Nah, sebagaimana disebutkan oleh Ibn Aqil dalam Alfiyah, ba'id wa bayyin wabtadi' fil amkinah. Di antaranya min ini bermakna tab'id, bermakna sebahagian. Minhum sebahagian kecil daripada ahlul kitab ini al-mu'minuna. Mereka beriman. Al-mu'minuna ada yang beriman. Oke, dari segi kedudukan minhum ini dia disebut khabar muqaddam. Ya, disebut khabar muqaddam. Khabarnya didahulukan karena dia terdiri daripada jar majrur. Al-mu'minun mubtada muakhkharun. Mubtada muakhkharun. Karena minkum ini menunjukkan jamak, maka isim dia juga dibentuk kepada jamak. Al-mu'minun.
Wa aksaruhum dan kebanyakan daripada mereka dan majority mereka, aksar ini makna dia kebanyakan ya ataupun majority. Aksar, al aksar, majority ataupun kebanyakan. Hum mereka ahlul kitab al fasiqun, fasik. Wa aksarukum dan kebanyakan daripada mereka al fasiqun menjadi orang-orang yang fasik. Ya, menjadi orang-orang yang fasik. Apa maksud di sini orang-orang fasik nih? Yang dimaksud di sini tafsiran dia minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul fasiqun. Ay qalilun minkum man yu'minu billah wa ma unzila ilaikum wa ma unzila ilaihim. Maksud dia sangat sedikit di antara mereka yang beriman kepada Allah dan yang beriman kepada apa yang diturunkan kalian yaitu Al-Qur'an wa ma unzila ilaihim dan apa yang diturunkan kepada mereka wa aktsarukum 'ala dhalalati wal kufri wal fisqi wal 'isyan ya dan kebanyakan daripada mereka ini berada dalam kesesatan dan kekafiran dan kefasikan dan kemaksiatan ataupun derhaka. Ya, itulah mereka orang-orang ahli kitab Yahudi. Ya, sehingga pada sekarang ini orang-orang Yahudi mereka tetap dalam kesesatan mereka dan sangat sedikit antara mereka yang masuk Islam, sangat sedikit. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah menutup hati mereka. Kemudian pada ayat berikutnya ayat yang ke-111 la yadurrukum illa adza وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون لن يضركم lan di sini merupakan lan nafi la huruf nafi wa nasbin wa istiqbalin lan harfu nafin wa nasbin wa istiqbalin lan di sini huruf nafi bermakna tidak yang kedua huruf nasab karena dia menasabkan fi'il mudhari. Yang ketiga dia huruf istiqbal, future, bermakna akan. La yadurrukum mereka tidak akan memudaratkanmu. Mereka tidak akan mencelakakanmu, tidak akan memberikan mudarat kepada kalian semua, kepada kamu semua. Yadurru. Asal dia yadurruna ya. Asal dia yadurruna. Yadurruna memberikan mudarat. Memberikan mudarat. Mereka memberikan mudarat. Apabila di sini diawali oleh huruf lan, maka nun ini dia dihilangkan. La yadurru, mereka tidak akan membahayakanmu. Illa adan, kecuali adan yang makna asalnya dia adalah apa ya? Ya boleh dikatakan penyakit ataupun celaan ataupun penyiksaan. Illa adan. Coba kita tengok dalam terjemahan ya. Illa adan la yadurrukum mereka tidak akan membahayakan kamu kecuali gangguan. Lebih baiknya di sini diterjemahkan gangguan. Adan, gangguan. Nah, memang salah satu makna dia adalah gangguan. Adan. Nah, seperti disebutkan dalam hadis, adan fitri, gangguan di jalanan. Ya. Gangguan kecil sahaja. Illa adan hanya gangguan kecil sahaja. Apa maksud di sini? La yadurrukum illa ada. Mereka tidak akan membahayakanmu, tidak akan memudaratkanmu kecuali gangguan-gangguan kecil sahaja. Oke, disebutkan dalam beberapa tafsir ya bahwasanya ini maksud orang-orang Yahudi ini tidak akan pernah mencelakakan orang-orang Islam, tidak akan pernah. Hanya berupa celaan saja. Mereka suka mencela. Hanya mereka mencela, mencaci itu aja yang dilakukan orang-orang Yahudi. La yadurrukum illa ada. Wa yuqatilukum. Mana ini tengok. Wa yuqatilukum dan jika mereka memerangi kamu, qatala yuqatilu. Makna dia memerangi. Asal dia yuqatiluna. Yuqatiluna. Memerangi. Wa yuqatilu. Non ini dia dihilangkan karena dimasuki oleh in. Dan ini merupakan huruf jazm.
Ya, huruf jazm ataupun huruf syarat. Wa iyyuqatilukum, dan jika mereka memerangi kamu, yuwallukumul adbar, mereka akan patah balik, mundur. Ya, yuwallukumul adbar. Al adbar daripada perkataan duburun, duburun, itu belakang. Yuwallukumul adbar ini maksudnya akan membelakangimu, akan patah balik ke belakang. Yuwallukumul adbar, akan patah balik ke belakang. Summa la yunsarun, lalu mereka tidak akan mendapatkan pertolongan ataupun tidak tertolong. Summa la yunsarun, kemudian la yunsarun, la di sini adalah la nafi yang bermakna tidak. Yunsarun, mereka ditolong. Kalau yunsarun, mereka ditolong. Apabila dimasuki la yunsarun, mereka tidak tertolong. Jadi di sini la ni dia menafikan pertolongan untuk orang-orang Yahudi. Jadi apabila orang-orang Yahudi ini ingin memerangi kaum muslimin, mereka akan mundur balik. Mereka tidak akan mampu untuk memerangi kaum Islam dan mereka menyerahkan diri. Sorry, bukan menyerahkan diri. Mereka ini akan mundur. Memang kalah. Tidak akan pernah mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kata Ibn Katsir, wa hakadha waqa'ah. Demikianlah ianya terjadi. Fa innakum yauma Khaybar adallakumullah wa arghama unufahum. Sesungguhnya mereka itu ketika di peperangan Khaybar, Allah Subhanahu wa Ta'ala menghinakan mereka. Wa kadzalika min qablihim min Yahudil Madinah Bani Qainuqa wa Bani Nadhir wa Bani Quraidah. Demikian juga sebelumnya, yaitu orang-orang Yahudi Madinah daripada Bani Qainuqa, Bani Nadhir, dan Bani Quraidah. Kulluhum adzallahumullahu ta'ala. Semuanya dihinakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kadzalika an-nasara bisyam. Demikian juga orang-orang Nasrani yang berada di Syam. Kassara kassarahumus sahabatu fi ghairi ma mutinun. Mereka orang-orang Nasrani ini dihancurkan oleh para sahabat. Ini menunjukkan bahwasanya orang-orang Yahudi ya dan orang-orang Nasrani ini tidak akan mampu mengalahkan orang-orang Islam. La yadurrukum illa ada. Sehingga kini dari sejak dulu sehingga kini ini mereka tidak akan pernah mampu untuk mengalahkan kaum muslimin, dan kaum muslimin sentiasa akan mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Wa yuqatilukum yuwallukumul adbar summa la yunsarun. Oke. Kemudian ayat berikutnya, ayat yang ke-112. Duribat alaihimud dhillatu aynama suqifu illa bihablin minallahi wa hablin minan nas. Duribat. Mereka diliputi. Ya. Duribat alaihim. Mereka diliputi. Perkataan darabat asal dia memukul. Ada yang bermakna menjadikan. Ada yang bermakna meliputi. Ya. Di sini makna duribat bukan dipukul. Ya, tetapi diliputi. Duribat alaihim. Diliputi atas mereka. Diliputi dengan apa? Adzillatu, kehinaan. Adzillatu, kehinaan. Perkataan adzillatu ini makna dia kehinaan. Kedudukannya menjadi fa'il daripada perkataan duribat. Oh, sorry, bukan fa'il. Tetapi naibul fa'il. Asalnya darabat, darabat, darab, daraballahu alaihim adzillat. Asal dia daraballahu alaihim adzillat. Ini kalau kita jelaskan dari segi nahwu lah. Duribat alaihimud dhillatu, mereka diliputi kehinaan. Ainama sukifu, dimanapun mereka didapati.
Ainama suqifu, dimanapun mereka didapati ataupun dimanapun mereka berada. Suqifu ini makna dia berada ataupun didapati, ya. Suqifu, mereka berada, mereka ahlul kitab. Jadi maksudnya mereka orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani ini sentiasa dalam kehinaan, ya. Dimanapun mereka berada, mereka akan menjadi orang-orang yang terhina. Memang Allah Subhanahu wa taala menghinakan mereka karena mereka tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan mereka dusta terhadap janji mereka, ya. Illa bihablin minallahi wa hablin minan nas, kecuali bihablin, berpegang teguh, minallahi, kepada Allah, kecuali mereka berpegang teguh kepada tali agama Allah. Hablun ini makna dia adalah tali, ya. Tali, hablun. Dimasuki oleh huruf jarba di sini dibaca bihablin, dengan tali. Tali yang dimaksud di sini adalah agama Allah, dinul Islam. Nah, kecuali apabila mereka kembali kepada agama Allah, kepada agama Islam, mereka menerima agama Islam dengan sepenuh hati, dengan beriman kepada Allah, maka mereka tidak akan pernah diliputi kehinaan. Mereka tidak akan pernah diliputi kehinaan. Wahablin minan nas, dan janji ataupun ikatan minan nasi, dengan manusia, ya. Dan tali perjanjian minan nasi, dengan manusia. Nah, inilah, kalau mereka ini sentiasa berbuat baik, ya, ya, menunaikan janjinya dengan manusia, maka mereka ini tidak akan pernah mendapatkan kehinaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Waba'u bighadabin minallah. Waba'u, dan ditimpakan kesengsaraan. Sorry. Waba'u bighadabin minallah, mereka mendapat kemurkaan daripada Allah. Orang-orang Yahudi ini, orang-orang yang pembangkang nih, yang sentiasa membuat kerusakan di dunia ini, yang selalu memfitnah dan sebagainya, mereka akan mendapatkan murka Allah. Setiap harinya, setiap malamnya, setiap detiknya, mereka akan sentiasa mendapatkan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Wa duribat alaihimul maskanah, wa duribat, dan diliputi kepada mereka al-maskanatu, kesengsaraan ataupun kemiskinan. Al-maskanatu, kesengsaraan ataupun kemiskinan. Al-maskanah ini makna dia adalah kesengsaraan, ya, sengsara. Sengsara ataupun kemiskinan. Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala berkata, wa qawluhu waba'u bighadabin min Allah, ay ulzimu faltazamu bighadabin min Allah wa hum yastahiqunahu. Mereka itu sentiasa mendapat murka Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian? Kenapa mereka orang-orang Yahudi ini mendapatkan ataupun diliputi kehinaan? Mereka mendapatkan kemurkaan daripada Allah. Mereka mendapatkan kehidupan yang sengsara, tidak pernah tenang, ya, tidak pernah tenang, selalu mengacau, ya, selalu mengacau kehidupan orang lain, termasuk yang berlaku sekarang nih antara orang-orang Israel dengan orang Palestina. Mereka tidak akan pernah hidup tenang. Sentiasa ingin berperang, ingin menyiksa, ingin menindas dan sebagainya. Tidak akan pernah hidup tenang. Dan pada akhirnya mereka akan dikalahkan. Dzalika bi'annakum, sebab mereka, dzalika bi'annahum kanu yakfuruna biayatillahi wa yaqtuluna al-anbiya. Yang demikian itu bi'annakum kanu yakfuruna biayatillah, karena mereka kafir, kufur, ingkar. Bi'annakum, hum di sini merujuk kepada ahlul kitab. Kanu, mereka, yakfuruna, kafir. Yakfuruna ini merupakan af'alul khamsah seperti mana yang dijelaskan tadi di atas, ya. Mereka kafir, mereka berdusta, mereka ingkar biayatillahi, kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Itulah sebabnya mereka, kenapa mereka ini mendapatkan kemurkaan dan kesengsaraan dan kemiskinan, karena mereka ini mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mendustakan Al-Qur'an, ya, mendustakan
kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian lagi, wa yaqtuluna al-anbiya'a bighairi haqq, wa yaqtuluna al-anbiya, dan mereka membunuh para nabi, wa yaqtuluna, dan mereka membunuh. Yaqtuluna ini merupakan fi'il mudhari' daripada fi'il madhi qatala yaqtulu, membunuh. Yaqtuluna, mereka membunuh. Siapa mereka yang mereka bunuh? Al-anbiya, para nabi. Al-anbiya jamak daripada nabiyun. Nabiyun al-anbiya ataupun an-nabiyuna. Bighairi haqqin, tanpa kebenaran. Banyak para nabi ini yang yang dibunuh oleh mereka nih, orang-orang Yahudi ini. Banyak mereka tak payah sebutkan di sini. Memang banyak. Dzalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun. Dzalika bima 'asaw wa kanu ya'tadun. Yang demikian itu karena mereka derhaka dan melampaui batas. Dzalika bima 'asaw, yang demikian itu bima 'asaw karena mereka derhaka kepada Allah, derhaka kepada Rasulnya. Wa kanu ya'tadun, dan mereka melampaui batas. Ya, wa kanu ya'tadun, dan mereka melampaui batas. Naam. Insyaallah taala kita akan sambung pada kesempatan berikutnya ya. Kesempatan berikutnya insyaallah pada ayat yang ke-113, yaitu laisu sawa'a min ahlil kitab ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun. نعم هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم ولي ولكم، فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئان. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.